Entonces como docente, como director de la escuela, ahechaháicha hína iñimportante ko la documentación, primeramente jajapo chupekuéra la enterete jajapo allá la recién nacido ya hasta la oikovéva hína ko'ág̃a ya. Porque muchas veces la comunidad indígena ndoguerekói pe oportunidad osẽ hag̃ua okáre, he'íg̃a ha'ekuéra ya la oho hag̃ua ñamoĩ chupe Asunción ñamombyrýma chica. Entonces og̃uahẽma nde arã ha'ekuéra la capital-pe ikatu hag̃uáicha oñedocumenta ha la péicha jafacilitárõ chupekuéra la comunidad-pe oĩ og̃uahẽva chupekuéra la ko'ã mba'e ã ofortalece a la comunidad porque la documentación hoy en día ideprovechoitei tanto la escuela-pe ha tanto avei taha'e ha'ehápe ko'ág̃a la documento cualquier calle-pe ñasẽ ha oñeporandu ñande ñañeidentifica hag̃ua ha péva ha'e la ñande identifica ko'ág̃a porque muchas veces ha'ekuéra avei como indígena ya oguereko la oidentifica chupekuéra pero ha'ekuéra la osẽramo la tapépe osẽ vove la ruta guasúpe ya oñeporandúma chupekuéra la documento-pe. Dentro de la comunidad sí ha'ekuéra oguereko la iñorganización ya la organización social ha'ekuéra mba'éichapa oñemaneja mba'épa ya mba'éichapa ojerespeta mba'épa oguereko hikuái la ha'ekuéra oñondivekuéra ya pero okápe osẽ vove la blanco-kuéra oĩhápe katu ya oguerekómantema ha'ekuéra la documento ahí como Ha pende caso-pe, por ejemplo, mba'épe la nepytyvõta ko'ág̃a ja'e chupe? Escuela-pe bastante chepytyvõta porque ko'ág̃a ni la sistema pe 2016 jaguereko pe sistema RUE-pe jekarga'arã. Ha ko'ág̃a upe guare oñepyrũnte ja pero ko'ág̃a y mba'étiko hína ojeyvyvéma hikuái ndaha'evéma la péicha péicha ndaikatúi nde peteĩ número de cédula nemoĩramo cédula mitã ndorregistrái ñande ndorrekonoséi chupe. Entonces nde emoĩ la inúmero de cédula ha emoĩ upépe la ifecha de nacimiento ha emoĩ ha'e identidad paraguayo emoĩ chupe ha'e ja orrekonoséma ñande ha péva ndorekóiramo ndorrekonoséi.